Los ingredientes: duraznos, la mantequilla, la levadura de polvo, la harina, el azúcar, la leche. Primero tomar un bol y verter una taza de harina, el azúcar y la leche. Añadir 2 cucharaditas de polvo de hornear y mezclar los ingredientes. Agarrar un recipiente de vidrio y la mantequilla en aerosol en ella. Mezclar todos los ingredientes juntos para hacer la mezcla. Vierta la mezcla que había en la copa en el recipiente de vidrio. Un cuarto taza de mantequilla. Derretir la mantequilla y vierta en la mezcla y luego suavemente mezcle. Mezcle ligeramente. A continuación, agregar 2 tazas duraznas. Cocer en horno a 350 grados durante 40 minutos. Sacar de horno. Todos terminado.